Hai, selamat datang ke page Tiffany. Nyadi aku Tiffany lah, nyadi saritu kitai enggau siko ge squad Isuzu tu aku nama ke sida sida sekaban tu squad Isuzu Emerin. Aa nyadi kitai deka nanya dulu lah ngagai aaa Tuan Agustin asal ari ni aaa nama aaa asal ari ni nama panjai semua lah. Aa. Nama aku Agustin Janggau asal ari Pasar Siong. Sibu. Okey, uh, udah lama berbintulu? Um, 2 tahun lebih. Lama banyak. Udah ngelala jalan Bintulu. Hmm. Okey, jadi uh, Tuan Agustin, kami pun deka nanya, uh, keni uh, cara kita ke ngambil loan serenya lah. Uh, bagi nuan tusah ke senang ngambil Isuzu? Hmm. Paling nyamai lah urusan enggau Stephanie. Ya, nadai ngangan nama-nama. Ya, mesej saja pengawa. Okey, jadi ari segi dokumen semua pun nadai nadai masalah lah kan banyak alu peda-peda approve kenya aja. Hmm. Uh, enggau standard tu nama hal nuan uh, sedangkan nuan kalau meda standard as, kereta nya beda-peda nanda deh. Hmm. So bila sereta nuan meda nama perasaan nuan meda kereta nuan sereta. Ah. Puas hati. Puas hati semua utai dah wisai kan. Hmm. Uh, enggau surprise-surprise ya semua uh, nadai dipadah nya utai ke diberi. Okey, jadi um, bisi uh, pesan nuan tuan ngagai bala kita squad Emerin ya, squad Isuzu Emerin ya. Ya ke ka meli kereta, nama pesan nuan ataupun pesan tahun baru nuan. Ha. Oh, malu. Sige gaya orang baru ngambil kereta sige malu. So nadai pesan? Nadai. Amat nadai pesan ah. Okey, ya nadai pesan aku berpesan. Kita ke ari Emerin nya anang ngambil jenama bukai, ngambil Isuzu je. Au. Okey, jadi um, nya aja ari kami and kami ari Isuzu ngucap tahniah ngagai Tuan Agustin and wife ya ke Bedin laban udah uh, berjaya bulih kereta baru. Bye bye. Okey, kita bergambar lah.